Aia buduba da·o a·ao rara hajokde. Badake manchaia bitchi chaksrapkanimna a·ao. Wirip witike roai. Buring samring dongpilgija a·bachane a·sel basakobade samna bolnaba dilade. Sajokko jomjokkode nangona iba tokburigen. Ikode a·bachanabe sam bujuna dilongjok ninode. Ma·ko bagan dakna ine bu tokburigen bia. Inode dongjajok. Aia, ai dongjawa. Hei, songgitchamchako i·na nanggen. Inikode man·jajok. Ai, na da a·bachane ha. Ei, sam bitchi chakkuenga. Sana. Hit nabo i songo noko sara jomara walo tudangja. Chu palgipa dakimna ian walo sadudu kanguna akbatka. Chu palgipamung ala mala doktep sudep dakgipamungde walo tuna man·ja. Nangja paracetamol, nangjaba quinine. Oi, monsasa jare. Agan ka·san kattachi na·an ka·tongni rani namangaien sabisi. Mande dongan konja. Dongan ba. Bachani ba une dal·e timon timang. Nangketike ha. Sendilko ganap man ba juge. Ganai uda. Na kni songtang noktang nia. MLA MDC-n iba jokode sendil gnang juta gnang naptokaronga. Ia. Don, don. Uff. Gue chapangma? Chan, chan. Cha, chengkuna. Nonga dongkorong be. Mata bana MLA ba ma? Bi·sa sagitkan ha. Alamala doktete sudete dake dongkani ha. Walo. Letin rura chongo, kem rura chongo, me aro skuba jangjang gni dakong bimar giba mai. Aro mo konde, iarangko man·nongnoni nangonan samik makba jokande. Ma·gipa kaunangi, kaunangi dildilrongode. Ma·gipa san chasong nokya. Angni mandima. Tik tak tuntununi chasong ong·enkon. Tuntununi chasong. Oe. Acha, singsang. Anga lekka sangna gualonga hadi nangni aganpak mokanga. Amen. Malik napam tuntun michai chetna. Sikya nabi. Nuri nama dake dongchuna. Tuntununi chasong mo? Oe, oe. Tuntununi chasong nokona. Tuntun nokdan dakna ama. Begitan apsan apsan mikkangba daka. Begitan dakareba, silkalanba. Indakode chanang kal·a hadiamo. Oe, namkalanba. Namkalamo. Mai mahari mo? Bolbari ra. Oh, oe, jibong china mo. Acha. Na da·o rang rugen ma? Oe, adi da·o rang namamung. Biko mikkang nike sana gita ong·jama aro. Jibong bo. Da·o changha namangja ong·ode ma·gipako dilpabo. Ba ma·gipa dilpana gong·telja ong·ode na·a rama tongsiman dilekbo. Am. Indi bong·ano. Am. Noko gari dongmo dongja? Dongja. Dongjamo? Oe, dongja, oe. Na·song ja·lik sal·lik cha·ama cha·ja? Skango chinga ma parara, ma parara ong·ode chan. Da·oba da jisa dongmine ja·lik sal·lik cha·ja. Da·ode cha·jamo? Paikhana, letrina, bolnima cement-ni? Wa·sini. Wa·sinimo. Wa·sini. Acha. Bagan dongama dongja? Damsa donga. Damsa dongamo? Oe. Acha. Ia sagipa baita bilsi man·chok nokya? Bilsi 8 ong·a nokya bilsimo. Bilsi 8 mo? Oe. ID card man·nok dia? Man·kujaba. Man·kuja. Man·kuja, oe. Tari on·kujade. Phone jakkalama jakkaljamia? Phone jakki jakkalonga. Phone jakkalongamo? Oe. Acha. Bia dingtang personal jakkalonga phone-ba? Bia phone-de dingtang donga, uba angni number-ko jakkalonga. Biade ka·kujaba mo? Ka·kujaba. Acha. Ia angaban galba gurian anoming namchikming cha·e donga. Ai, baniko donga mo ia? Cheku, ampattichapakko. Ampattiba nanggija, ichapak maiba dakanggipa ramachapakko ramode. Makeha galbaskajokna iko. Iko chanchi aganpilatoba. Mikchiding, gingchiding. An·tangni emotion ong·angpila. Mai maharirangkoha dongba ma? Da·ode donga jila indake ong·a angni kalpani. Bia wak paljokba. Wak palako da·ode fishing competition da·ode bang·a. Bia wak 4000 pala. Da·ode wak 3000. Wakni tangkako 3500-rang entry ka·jok. Da nokchana mangsaba rektek man·ajokan. Prize-na dakaming lak. Bataba lakna jokona. Na lak 6-ma lak 7-na jokona. Bri gongsaba tangkaba man·angja, na·tokba mangsaba man·angja. Nokchani angna pajijok. Ina joljol katparijok. Iakode rike galatade ong·jama. Rike galatade ong·jamba, andikan anga juttamako man·bajaba. Katpabade man·bajana, oe. Aro nikgrikko nikgrikjongno haia. Nikgrikjai? Digi uni joljol katpariakon. Oe, rama tongsa walsa chuibapiljokba. Bano chusibarijo? Ia ada nangani nokkoha walsa chuimne gopba. Na·song BPL ka·tongba dongja? Nang·kon dinoni na da·sini chanchisode. Incha bi·sa sabilonganane iba hignok. Ia mandea bi·sa sitnagipa dia. Oi, kumi angjangode iba hilbo. Alam alaba kumi angjangode. Man·a gisik sachipimina dakabo. Na·song namgna dakma bang·a. Burana man·gitade. Marate nangko man·gitcharo. Na chasong skaniko sandirina man·gitani. Ya, angko man·gita. San, atchia anga kanta salamo mo nangna skang anga. Oi, skang jamaija. Chasong apsan dane. Ya, chak mandibo. Oi, balu nane balu. Sikja, sikja, sikja mandikode. Pap nangana sala chakna. Inda sana sibirongde. Baten yakin. Iya. Man·dikti ruang jani. Make man·dikti ruang yok. Sako. Ya, sana sambukar ya. Agan man·jana. Hei, chasong siram. Aya pringma. Ibakpan chutchangja. Hei, che chal kona kona bonge ba song. Angan. Asong sunda. Ian chel dongode. Asong, asong. Walo chuna man·gijamang, salo dongna man·gijamang. Iba chel donga asong. Guba donga, donga, da, si guba donga, ban, ban. Saram terang. Sa, sako man·dikjong. Ia, pura. Dauna kuman kujana nigna ku man·dikjong ba. Ina samnai del ba mung. Ma, na samnai ba ma. Uwe. Sikna de nama sel bang·a bang·a ne. Ia, amikaba, skiba. Indakanikode samko man·a nanaha. Biko aba, biko baji dakeming bia bangna aganaming. Indakeha da·ode biaba an·tangna, an·tangna paja. Indakeha akgni inokma bian aganimingha. Angaba ian iba parijok sakgni. Indi nanga binaba manua ian binaba joljol tarijol. Oh, miksonganide na bina janape on·na? Uwe. Nang·na bia janape on·na, dake? Uwe. Bia saksan rika bia pajongoba. Pajonga. Chasong baksan ong·gen ong·de. Chasong baksan, jadi. Na skangma bia skang, bia skang. Anga kantasa skang bina. Oh, bina na kanta skang. Manane man·gen, indiba ian dakba jaksamna nanggen. Nong jaksamokoni jakka jakka silimbate roamnaba man·gen. Angni samkorangi baita mande. Jikka seronge nokdang ba·ko dake mona. Angko mitele mitchue wak matchuloko em·plongjo. Ang an·tanghan dakaba, indakeba nibong jak dakplongga, jikka digi donga an·tangba. Namchika noko angaba donga. Ia naba, skadi jikka de donga. Dongaming. Acha, bai donga. Ji. Ampatini, ampati jakaisana. Ia, siama jakaisana. Katama ia. Sija fishing competition-o wak palaniko anga entry 3500-kona. Sa lak 7, Iko gupani ong·a. Mangsap man·jajokba angade. Jikna dini angni mikkang paina pan pa·jajok. Ina srong. Ja·ku katbariabade. Garo Badaoniha gari man·ba. Ekode Garo Badaoni gari man·baimna, nokonade man·bajajokna walha walchubakoa. Walha walchubai ada nokoa iuno selsela patuimna i·baba. Angni katbaani somoi ma·ku mangmang man·bama, mai gna bako man·bama. Juta mangmangko man·bajanga. Ja·ara miton ja·ara iba muja gandak. Nandigipa dakua agon ui nande. Nikoa, ako agane. Ia bambino agane golpoe dona gita, tarie dona gita okba. Ue mandeni janggi tangode basakobade indigipa ong·a re. Basakoba jikni dini a·selsaba ong·a. Basakobade an·tangni namgijasaba ong·a re. Apni jikni dini a·selba ong·jaja, balwa kela hakna ide. An·tang chinang jai katbarijok. Samko bolkorang bina ong·a. Ra·na nidi·ba okna ue bede, bina tari taibo. Biar angin. Sak tari jokri, sakgrina tari dolat. Au baksan ba eba angming ba bako sumal dona gak no ba. Ade somoi ba·rongba, nang·na somoi dongba ta nagan ong·a. Adjust kangpana. Jibong bo, aknina taritu. Sijanaba donga, nang·na taritu michina. Banwa sakgrina tari dolat tongkan ha, ade. Samsung di man·a, Samsung ma sujoma. Abi jabi nanga hai, matchong grong na, matchok grong na, eba grong na, nina ha. Tarekna, dongsim dako. Anga, tini tarekna. Tarek do. Coba ina duna rama chela. Rama bu mungma rara ko jama. Ni dako. Dongsim? Cha chini ba, nokko namchikma bachandi. Na ringbong nuya, ade bani ringbakna. Rama uni tongson hiba. Ai, nana, aku mai ba. Gujal pongsni. Ia sam, unungan gipade. Kos, ai, badi, kos dong, dong, chumota ne. Aiya. Ia dipet ade bisongna samono dipet ong·ane. Man·a gipano man·jana gipano. Jikmanoba bisong, jikmanjaoba bisong. Ade angni gita jok nete nigena. Krakta danggo on·jaode. Man·jawa ide. Sugimkode on·at kujano ha. Ong·jaode angona nabachipija dongno ha bisongde. Aya sila. Drak drakba mino gata rongkon hari tadong tarjong. Nate tarino ade. Ina bati. Uikun. Alamala chikjepari bisong a drak drak minok ong·a. Ia kni samsi bolsi ia. Chiming minok nagipa ia kni. Agre plide bisong naba. Nakni acha. Kam dokna de matchotjokon bo. Kam dokna. Ayo. Dingtangtangko ra·emna bang·aha. Ra·chapani bang·emna rutaha. Ia. Ina ja·man watanok. Inani. Ada apsan doktor tarokni. Ina emergency nangkorang chem. Asu samna ibanan ma badigen ma jak. Khatan pungma. Na puron ko songama. Jaba jadamana. Ujani ujama. Ujani kutuk khathela. Ia, nama sianiko aganatnama atchu? Nang·no na maiba de, nama sianikode aganatna nang·no mako mako nimungo mako mako chatonga chatonga gimikon. Nade angkode atchide nangjanajok. Nade angni gipia ong·a. Angko nade ada nang·no agan. Hai damai. Adi nang·kode skulrangko niari agaitarong. Angan dal·bat nangma, dal·bat nangma. Na baita bilsi atchi? Kate 2006ma 6-atarang atchiane. Oh. Ia sador bara ko aba cha·samsa oma. Ino ga ino atchiane we. Sador bara cha·samsa. Hatta chongan ong·de. Dal·ba dal·kuna ia walo jagipa rongkuna hobe ia. Jagipa kede mako ano, jagipa charong ba bide walo ranti walantin. Isi jokode. Apsan chuba udu no. Nongni jekke dige rokona apsan chuba no. Apsan. Depan akna dakcha be, guri ekta daka. Uai. Uai ya. Acha, animaniko aganna. Nadia samkuringa dipete, a·ti bajar i·na nangjawane. Aro bia dokano tarigipa bostukode mingsakoba cha·srangnabe. Bostukon ma·siakonba. Ma·sian. Dal ai, chini ai. Uai. Mingsakoba cha·nabe. Dalkoba cha·aniba. Uai. Chini ringaniba. Chini ringani. Nigimin mingsakoba bajarniko cha·nabe. Bajar ringgipanikode. Uai, kari gimikkon man·jane. Ede nimani draka. Jen salo na man·jok, nang·ni skajok. Cha pet pet tang pet pet dakateng. Na me·chikna chanchin greng greng arang yukte. Ni na, iku rang ya. Mimang migon dakano. Antamo tepat iku jakkal ni na. Jakkalbo. Ia meba nangkam wa·sing on·chaknamo dongja. Na iku nangkam wa·singkode. Nokcha dongode. On·chak on·chak ringchakataibo. Nangkam wa·singmo. Dongdi dongan nokchade. Namna be. Atuba sa tingnokma. Angan ada ringin bo. Inda gudi. Si skana jok, jok. Uja. Mande nidang jong ajok. Ido ma de asonga mande. Ma wano. Wano. Kada hapa ma. Hobe anga hai bokba. Taraki sandi ga buda. Sama bola lagi jangbo, jama nangko sudik sama andeketbo. Dang mang ana baita sakna tari nata. Sial chukin karonggen bana. Ra taraki tari ga buda. Siang nami biwa ba. Sijai, kachai anga dong, anguna sukbokudi. Sa jomonga ma mijao, agangipa bilsi 18 ong·gipa jomonga. Oe, angni mija samne bakpan ba. Aya, mo, bilsi maichung ong·a, mo, bia kai dongnaba. Ina nangadi jigipa dai mikcha dongode donga rongka nimna, tao tangpilode nimna agan oming. Inda gudi anga tari gagalinane. Tari gagale manidi nani sai bujok. Ani. Mandi nan kadong jong hajo. Inda gudi anga tari sakuna. Amam tara bujok. Noe sama bola ready kai jong amo. Hai, tarak bujok. Ande sengjawa. Ande sagipana ka·sa bibihara. Iwa. Hai, tarak hal duta. Ya, demu agre na mama. Ya, nak pula an·ching ode. Ya, demu na agre mo mama. Bani mama, bani ada na bawe. Dokanrang dongode an·chingde charangko ringemina ina maina konde. Dokan banu nu songo, hai, tarak halbo hai. Da·o nang·ni noko donggipa, da·o sagipaan, lasgipa ma demechikgipa nangba donga. Ia nokrom ong·e nokode lasgipa ong·ode. Nokrom manide angni demechikan dongjaba. Maia? Demechik dongja. Da·o sagipa, nang·ni demechikan sangkona? Demechik ong·jaba, da·o sagipa, depante dal·batgipa ba. Angade nang·ni depanteko sana be·baja. Aro anga da·o joljol Shillong re·na nanggen. Flight ticket ra·ajok. Ai, man·aha. Sa bilongana nang·ko rimbajok. Angade sana bananikoba dakjawa. Aro angade ticket ra·giminko maike nang·ni ticketna gamna man·gen. Aro angni coatrangna gamna man·gen. Anga plane ticket-o baite anga. Na·a ma·sia? Angade da·sini aganbo nang·ni noksan dita senge mingna anga da·o man·ana da·o bu·gittikan. Bu·gittikja. Anga flight ticket ra·a da·o somai ong·aijok. Da·o nang·ming anga betbet dongja. Samde ra·bo, ukonba donpakaibode. Angade sama bola ra·e bakba ong·ja. Iade ruamna taribagipa. Essence donga, cream donga, nana rokom face wash-rang donga. Nang·na ka·donga da·sini sengjokna aganbo ong·jaode a·bachengoni. Mande nana skatang ma·sigija ka·dongnabe. Name dake ma·sia ka·dongbo. Ma·sigipa mandenan ka·dongna man·ja. Iako na·a pangnan gisik ra·bo. Chai. Re·gnok, somai dongja. Mamakoba da·o gnokdiktaha. Hai, hai, hai. O, na·an Will versus Man-gipa ma, One versus One-gipa? Ong·jaba mamade chusang block-kaba. O, sadol bara ba o, saksan tusigipa? Ue anga mijalo tusia. O, de, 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 de. De, name dakangmane jong ne? De, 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 mama, mitela. De, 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 de. Anga Shillong ia, he? O, de, angbo dakko de. Name angbo, mama, safe journey. De, mitela nang·koba safe journey ne? De, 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 de. Oi, jong. Ia nang·ni bag-ko na·a cha·ani sikama, simila de. Ong·jaba mama, ba·ra chola ino de. O, ia train-na dakgipa ma? Ue, ue, ue. O. Ue. Nana rokom chiluni cha·gipaba chasongni kri ong·kata da·nang. Ki·sang ki·sangko niriko ki·sing dakeba nika. Jangko chapako nirikode ka·dinaba sika ia. Man·a jako disturb ka·enga.